Kalau yang betina ini di bawah pangkal paru itu terlihat gelembung, karena ini prosesnya nanti buat penyimpanan makanan untuk meloloh sang anakan. Ini jenis terlihat melembung sininya ya. Terus ini terlihat kecil. Jadi ketika masuk loloan ke dalam anakan itu akan mudah masuk. Dilihat dari kepalanya kecil. Ya, kecil. Perbedaannya sangat jauh. Terus ininya kalung lingkar brontoknya itu sedikit, tidak terlalu lebar dan tidak terang. Terus dari supit ini terlihat longgar. Ini sampai jari ini aja masuk. Ya. Jari manis saya itu masuk ini.